Imagina caminar por un lugar donde los árboles cantan, y es real. Sí, no es un mito. En ciertas partes del mundo, los árboles producen sonidos que parecen música cuando sopla el viento. Científicos han estudiado este fenómeno y descubrieron que se debe a la forma especial de los troncos y ramas. Cada árbol tiene su propio tono, y juntos crean una sinfonía natural que puede escucharse a kilómetros. Algunos locales creen que el bosque habla o que es un lugar mágico donde la naturaleza canta su propia historia. Si te gusta este tipo de contenido, suscríbete a más misterios como este.